Паян Чӑваш Енре Пӗрлехи информаци кунӗ иртрӗ. Информаци ушкӑнӗсем ялсенче пурӑнакансемпе, предприятисен тата организацисен ӗҫ коллективӗсемпе тӗл пулчӗҫ, ҫынсене хумхантаракан ыйтусене хуравларӗҫ. Паян сӳтсе явакан тӗп темӑсем хушшинче уй-хир ӗҫӗсене ирттересси, 2017 ҫулта ҫул-йӗр сарасси, пушар хӑрушсӑрлӑхӗпе тивӗҫтересси, ҫурхи ейӗве пысӑк тӑкаксемсӗр ирттерсе ярасси. Унсӑр пуҫне информаци кунӗнче телефонсемпе, интернет урлӑ тата банк карттисемпе усӑ курса ҫынсене улталанӑ тӗслӗхсем пирки каласа парӗҫ, асӑрханмалли майсемпе паллаштарӗҫ. Чӑваш наци телевиденийӗ спутника тухнӑранпа икӗ эрне иртрӗ. Тӗлпулу вӑхӑтӗнче ҫак пулӑма та сӳтсе явӗҫ, кӑларӑмсен пахалӑхӗ пирки калаҫӗҫ. Аса илтеретпӗр, кӑҫал Чӑваш Ен наци телевиденийӗн аталанӑвӗнче ҫӗнӗ тапхӑр пуҫланчӗ. Спутник урлӑ республикӑри мӗнпур яла ҫеҫ мар, Раҫҫейри ытти республикӑпа облаҫсене те ҫитрӗ вӑл. Унсӑр пуҫне кабель сечӗсенче тӳлевсӗр кӑтартмалли регион каналӗсен йышне кӗртсе 21-мӗш кнопкӑна йышӑнчӗ. Ак спектакльте пӑхрӑмӑр недавно. Праски, Праски инке мӑнукне авлантарать. Вот ҫавнашкал интересный передачӑсене пӑхсах тӑратпӑр халь. Чӑваш телевидени курманнипе скучать туса ҫитрӗмӗр. Но... Чӑваш калаҫнине чӑвашсене курас килет, а то ытти ҫынсене регионсем нумай кӑтартаҫ, пин пулман. Вот халь чунра уже Надежда чӑваш там чӑвашлӑх пур. Тохрӗ, тохрӗ. Ҫӗршывра ҫынсем хушшине тохрӗ. Ҫантан та вӗренетпӗр, курса, мӗнле, мӗнле калаҫаҫ, хӑйсем мӗнле ыйтаҫ. Чӑваш сасси тӗнчене тухрӗ. Эпир унпа питӗ савӑнатпӑр. Малашне эпир те Чӗмпӗр чӑвашӗсем Чӑваш Республикинчи тата ытти регионсенчи чӑвашсен пурнӑҫӗ ҫинчен малашне хыпарсем пӗлсе тӑрӑпӑр. Ку питӗ савӑнтарать. Ҫапла пӗрле пуҫтарӑнса ӗҫлесе эпир Яковлев халалне малалла тухса пырӑпӑр. Ҫапла чӑваш сасси янӑраса тӑтӑр. Хамӑр ачасене чӑвашла вӗрентеҫҫӗ, мӑнуксене чӑвашла вӗрентеҫҫӗ, чӑваш чӗлхи ан пӗттӗр.